นะครับมองไปข้างหน้านะครับเราต้องการเห็นความสุจริตใจจากฝ่ายกัมพูชาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการยุติการโจมตีเป้าหมายที่เป็นพลเรือนนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งพลเรือนนะครับการหยุดยิงจะต้องอยู่บนพื้นฐานของกฎหมายระหว่างประเทศรวมถึงกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศรวมถึงการหารือในรายละเอียดและขั้นตอนของเรื่องเช่นการจำกัดอาวุธทุกประเภทการยุติการวางระเบิดการไม่เพิ่มกำลังเข้าไปในพื้นที่การยุติการคุกคามยั่วยุโดยเฉพาะหน่วยงานในพื้นที่จะทำหน้าที่ติดตามและตรวจสอบให้เกิดผลจริงในทางปฏิบัติทั้งนี้ก็เพื่อให้สามารถกลับสู่ภาวะปกติได้นะครับสุดท้ายผมขอเรียนว่าประเทศไทยยังคงให้ความสำคัญกับอธิปไตยบูรณภาพแห่งดินแดนและผลประโยชน์ของชาติและความปลอดภัยของประชาชนเป็นสำคัญขอให้พี่น้องประชาชนระมัดระวังในการสื่อสารและรับข้อมูลข่าวสารโดยเฉพาะในช่องทางสื่อสังคมออนไลน์ซึ่งอาจจะนำไปสู่ความเข้าใจผิดและความแตกแยกโดยไม่ได้ตั้งใจนะครับเพื่อให้สอดคล้องกับความพยายามของเราที่จะยุติความขัดแย้งและส่งเสริมสันติภาพสุดท้ายนี้ผมขอให้ประชาชนเชื่อมั่นในการดำเนินการของรัฐบาลที่มุ่งปกป้องผลประโยชน์ของประเทศของประชาชนและยึดหลักสากลและกฎหมายระหว่างประเทศนะครับ นั่นก็คือการแถลงผลของการประชุมที่ผ่านมาเมื่อตอนช่วงบ่ายวันนี้นะครับที่ประเทศมาเลเซียตอนนี้ผมจะกล่าวเป็นภาษาอังกฤษนะครับเป็นคำแปลนะครับ Good evening members of the press as I just got back from Malaysia just a few moments ago after concluding my mission in joining the Thai delegation headed by the acting Prime Minister Phumtham to the special meeting hosted by Prime Minister Anwar Ibrahim with Prime Minister Hun Manet and the Cambodian delegation. The meeting started at 1500 hours today in Putrajaya. Today's meeting, other than the participants mentioned above, also included the participation of the Ambassador of the United Nations of America and the People's Republic of China in Kuala Lumpur. As you already know, the two sides agreed to an immediate ceasefire with effect at midnight tonight, 28th of July, 2025. This will be a very important first step towards a de-escalation of tensions to return peace and security to border areas. Let me underline that the Thai side went into this meeting with a strong intention to state our position clearly regarding the current tensions along our border, which has transpired in this period, and what we want to see, whether that is in relation to the violation of our sovereignty and territorial integrity, the loss of lives, both military and civilians, the hardship of our people along the border, the landmine incidents, and the end of provocation of all kinds. At the same time, we also expressed our readiness and good faith in jointly finding a resolution to the current tensions. The Ministry of Foreign Affairs views that the ceasefire agreement reached today by both sides is a joint success, a first step and an important one to lead us to restoring calm, security, and stability in our common border. I would like to clarify the outcome of the meeting, which you may already have seen. There's been an agreement on an immediate ceasefire effective from midnight of the 28th local time in less than 2 hours. Informal meetings have also been agreed upon between the 1st and 2nd Army Region commanders and the Cambodian Region 4 and 5 commanders tomorrow morning at 7 a.m., 29th of July. This will be followed by a meeting of member states, military attachés led by Malaysia in his capacity as ASEAN chair, should both parties mutually agree. It has also been agreed to hold a General Border Committee or GBC meeting on the 4th of August 2025 with Cambodia as the host. Malaysia stands ready to coordinate as an observer team to
to verify and ensure the implementation of the ceasefire, and will consult with ASEAN member states to participate in the observation. The Prime Ministers, Ministers of Foreign Affairs, and Ministers of Defense of both sides are requested to resume direct discussions for coordination. I would like to elaborate on additional implications of these outcomes. Apart from first the ceasefire, meaning safety and of lives and property. Secondly, the resumption or re-engagement in bilateral framework, something Thailand has stated all along that we wish to see resumption of bilateral framework. The first one will begin tomorrow morning between the two sides' commander, followed by the GBC on the 4th of August, hosted by Cambodia, and the JBC this September. Thirdly, the presence of observer or witness to assist in verifying and ensuring compliance with a ceasefire agreement. Thailand has consistently demanded to see Cambodia's sincerity, and now we will have observers to provide an additional layer of assurance for Thailand. Fourth, the return home of displaced citizens who had to seek temporary refuge in shelters. The overall atmosphere of today's meeting was good, with frank and straightforward discussions. The meeting was an opportunity for the acting Prime Minister to reaffirm Thailand's stance on resolving issues peacefully, while remaining committed to protecting the sovereignty and the people of Thailand. He also expressed the view that the ceasefire would only be successfully implemented with good faith from both sides. The discussion today only extended to the ceasefire. No negotiations on boundary issues took place, so it has no bearing whatsoever on territorial gains or losses. Thailand places priority on the safety of the people along the border and Thai nationals living in Cambodia. The ceasefire will enable the people of the border area to resume their normal lives without threat from armed clashes, fear of attack, dangers during movements. It would also help to ensure safety and well-being of Thais in Cambodia. Going forward, we are looking for good faith shown by Cambodia, including by ceasing attacks, especially those on civilian targets. While the ceasefire must take place on the basis of international law, including international humanitarian law, it would also include detailed discussions and steps to be taken on a number of issues, such as putting limits on weapons of all types, ceasing the laying of landmines, and an end to threats and provocations. Agencies on the ground will monitor and verify these issues to ensure that they are achieved in practice towards a return to normalcy on the border. Finally, I'd like to emphasize that Thailand continues to maintain utmost priority on our sovereignty, territorial integrity, national interests, and the safety and security of our people. At the same time, we kindly ask the public to remain vigilant in communicating and receiving information, in particular through social media, which may cause misunderstanding of unintended division, in line with the efforts towards resolving the differences between our two countries peacefully. Let me end by urging the public to have confidence in our government's action, which are always taken with the interest of our nation and Thai people in mind, and in adherence to international law and principles. And I thank you. That ends my press conference of today. ครับเชิญครับขอทราบที่ประธานท่านครับอภัสจากสำนักข่าว NHK นะครับผมขอถามเป็นภาษาอังกฤษนะครับครับ What would be some of the objectives Thai representatives are seeking at the meetings that are to be held in the coming days, both for tomorrow and on the 4th? Thank you. Well, as I mentioned a few minutes ago, the meeting today
reach an agreement on ceasefire that should take place in about an hour and a half, midnight tonight. Whereas the details on the ground has been left for the security personnel to discuss. That's the first point, because we don't know the true, the genuine situation on the ground. So that has been left to the commander of both sides to discuss at 7 a.m. tomorrow. Secondly, this has, as a matter of fact, revived what Thailand has intended to, or what Thailand has proposed to do all along, which is to the discussion through bilateral mechanism, existing ones. And these are existing bilateral mechanisms. The one tomorrow and the one that will follow suit, the GBC on the 4th of August, and the JBC, the special session in September. ครับ ดลวีจากไทยรัฐทีวีครับ ผมเรียนถามท่านโฆษก2ประเด็นนะครับในประเด็นแรกเนี่ยระหว่างที่มีการพูดคุยกันเนี่ยทางกัมพูชาขอไปครับทางมาเลเซียรับรู้หรือเปล่าว่าสุดท้ายแล้วกัมพูชาเป็นฝ่ายเริ่มเปิดฉากยิงเราก่อนณตอนนี้นะครับประเด็นที่2ก็คือว่าจากการพูดคุยแล้วเนี่ยทำไมกัมพูชาชี้แจงได้หรือเปล่าว่าทำไมต้องละเมิดอนุสัญญาออตตาวาผมตอบประเด็นแรกก่อนนะครับมาเลเซียและไม่ใช่แค่มาเลเซียนะครับทุกคนที่อยู่ในห้องนั้นรับรู้และรับทราบว่าฝ่ายไทยได้บอกนะครับบอกต่อที่ประชุมนะครับว่าเราได้ไล่ลำดับเหตุการณ์นะครับว่าอะไรเกิดขึ้นบ้างไม่ว่าจะเป็นการละเมิดอธิปไตยไม่ว่าจะเป็นการยิงก่อนไม่ว่าจะเป็นการวางกับระเบิดสังหารบุคคลไม่ว่าจะเป็นการยิงเป้าที่ไม่ใช่ทหารนะครับประชาชนนะครับได้พูดทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะมาเลเซียสหรัฐหรือจีนที่อยู่ในห้องรวมทั้งกัมพูชาด้วยได้รับทราบตรงนี้นะครับดังนั้นเราได้พูดเราได้รีจิสเตอร์เข้าไปในที่ประชุมแล้วนะครับประเด็นที่2ที่ท่านถามว่าด้วยเรื่องอะไรนะโทษกัมพูชาไม่ได้พูดตรงนี้ว่าทำไมตนได้ละเมิดออตตาวาคอนเวนชั่นนะครับหรือสนธิสัญญาสังหารทุ่นระเบิดสังหารบุคคลโดยให้เหตุผลว่าการประชุมครั้งนี้ขอลิมิตขอพูดโฟกัสไปที่การหยุดยิงหรือ Ceasefire เท่านั้นและพยายามมองไปข้างหน้าว่าอะไรจะทำให้การหยุดยิงเนี่ยมันอยู่ได้ก็เช่นการมีกลไกของผู้ที่จะมาดูมามอนิเตอร์นะครับก็คือประเทศในชั้นนี้ในพรุ่งนี้ก็จะเป็นผู้ช่วยทูตทหารของประเทศอาเซียนและน่าจะมีผู้ช่วยทูตทหารของสหรัฐและจีนเข้าร่วมด้วยเป็นต้นนะครับดังนั้นการประชุมในวันนี้มุ่งเน้นไปที่เรื่องการหยุดยิงมุ่งเน้นไปที่การจำกัดความเสียหายที่เกิดขึ้นกับคนที่อยู่ตรงบริเวณชายแดนการเจ็บล้มตายทั้งหลายเนี่ยนะครับดังนั้นถามว่าตรงนั้นยังไม่จบนะครับก็ยังจะต้องมีการคุยกันเรื่องนี้ต่อแต่วันนี้การประชุมในวันนี้ผมขอย้ำว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการยุติการสู้รบครับแล้วในบริบทของการประชุมพูดคุยกันในวันนี้ถ้าอนาคตมีเหตุการณ์เกิดขึ้นแบบทหารเราเหยียบกับระเบิดอะไรแบบนี้อีกมีวิธีการที่จะตกลงร่วมกันไหมฮะหลังจากนี้คือมันก็จะแสดงถึงความไม่จริงใจนะใช่ไหมฮะวันนี้เราตกลงกันว่าเราจะหยุดยิงบนพื้นฐานของความจริงใจนะครับทั้งสองฝ่ายนะครับในตามที่ผมได้กล่าวไปแล้วเนี่ยเราได้ไล่ในสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อกี้นี้ว่าใครเริ่มยิงก่อนมีการวางกับระเบิดอย่างไร
และเราก็บอกว่าสิ่งที่เราเงื่อนไขที่เรามองว่าเป็นเงื่อนไขของการหยุดยิงคืออะไรนะครับเงื่อนไขของการหยุดยิงก็คือหลายๆเรื่องที่ผมก็ได้พูดไปแล้วในตอนต้นก็คือหนึ่งในนั้นก็คือจะต้องไม่มีการวางกับระเบิดอีกนะครับดังนั้นภาพนั้นไม่ควรจะมีขึ้นอีกครับโอเคนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ